E ai ki ngā tatauranga kātahi anō ka whakapuakihia mai e Taihoro-Nukurangi, ko te tau kua pahure ake nei te tau tino mahana ki tēnei whenua mai, mai, mai. Hei tā rātou, 1% te pāmahana ake o tēnei tau i, i ngā tau i mua atu i tērā, arā, i mua atu i te tau 2016, ko te tau 1909 te tau tino mahana ki konei ki roto o Aotearoa nei. Nei rā a Te Ōkiwa McLean. Te tau 2016, he tau tākere haea, engari he tau nui te pāmahana. Our records go back to 1909, so pretty significant. E ai ki ngā raraunga ā-niwa, o ngā pokapū e ono o te motu ko Tāmaki te tāone paki me te pāmahana teitei. Mākūtaritari ana ki Te Ūpoko o Te Ika, maroke hengahenga ki Ōtautahi, ā, ko Ōtepoti i kākahutia e te māeke. Katoa katoa ko Richmond te taone pai ki te pāinaina rā kei te whaitua o Whakatū. There's three things that caused the record warmth. Our winds were from the north and northwest more times than usual. Our ocean temperatures were quite warm, especially with the first 6-7 months of 2016. But the other contributing factor, carbon, CO2, carbon emissions, so greenhouse gases. Ā, i uaina kinotia te taone o Milford, i waipuketia te taone koni atu i te iwa mita te teitei. Much of New Zealand did see within normal rainfall. There were some areas that did not get near normal rainfall, but no one received record low rainfall in New Zealand. Hei tā tēnei kaiāhuarangi Māori, ko ngā hapori paku te hunga ka pākinotia. Like when you travel around the country and you go to the different marae, the different Māori communities, the incidence of things like unemployment, you know, we're on low income households, so we don't have the resources as Māori. Engari kei te ahu pēhea te āhuarangi mō te tau hou? Big part of the challenge that New Zealand has are the gases from our farms, and so that's a big challenge for the government, is how to actually find ways to reduce all of those gases from all of our farms as part of dealing with the climate change challenge. And again, big issue for us as Māori, because Māori are big in farming. Things are very dry, especially up in Northland, in the Auckland region. Much of the central, eastern and northern parts of the North Island are seeing very dry soils for this time of the year. E piki haere tonu ana te āhuarangi, ki te kore tātou e mataara ki ngā tohu huarere o te wā. Te Okiwa McLean, Te Karere.